Oke, halo semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh cuy ya. Balik lagi bersama gue Nanda Vlog cuy ya. Oke cuy, gimana kabar kalian semua? Semoga kalian selalu sehat walafiat cuy ya. Dimanapun kalian berada, semoga kalian selalu sehat walafiat cuy ya. Widih. Waduh, itu motornya Nanda itu. Waduh, dinaik-naikin ini. Waduh, nanti jatuh gimana Cil? Hah? Ini mau jalan dulu ya, nanti kesini lagi ya. Oke, mantap. Tos dulu dong, nanti kesini lagi ya. Oke. Tos dulu. Nah, jangan nanti terbang, itu masuk gigi. Tinggal dulu ya. Itu temennya itu main bola tuh, banyak banget. Dadah, tinggal coper. Udah. Dadah. Gila, mantap kali cuy ya. Kita reading bareng Mas Alta berdua cuy, anjay. Ini badan gua nih padahal kurang fit ini loh. Kampret. Anjay, ini kalau Mas Alta pakai RC nih, waduh, gua tuh wanti-wanti cuy, ditinggal-tinggal nanti. Ini buat kalian nih yang belum tahu nih, ini namanya daerah bebas cuy ya. Masih tetap daerah bebas, jalan bebas. Buat kalian yang mau mampir ke sini ya kan, bisa langsung datang aja ke basecamp Nanda Vlog ya di Black Dragon. Anjay, pasti di situ bakal ketemu sama Nanda cuy. Suaranya itu loh, seneng gua dengernya anjir. Asli ini gua bener-bener berdua ini cuy sama Mas Altap nih, kayak orang geblek anjir. Kemana Mas Altap? Mau kemana? Muter-muter. Apa? Klakson apa? Klakson motor. Klakson Basuri. Masa? Coba. Anjir. Suaranya kampret. Mungkin pakai klakson Basuri itu jelek banget anjir. Kampret Mas Alta pada ada baik geblek. Kampret, suaranya dinyalain mulu, wiu gitu cuy. Kampret emang. Coba ntar reaksinya di ini di lampu merah, coba gua suruh nyalain coba Mas Altap. Wah, parah serius. PA ada aja klaksonnya diganti kayak gituan Mas Altap mah. Ya pas banget lampu merah nih. Ayo. Coba. Suaranya anjir. Parah suaranya anjir. Kampret. Bisa gitu loh. Beli di mana dia Mas Altap tuh? Anjay. Ambulan anjir. Kacau serius. Motor serem ya kan, 600 cc, suaranya kayak gitu. Kampret. Aduh. Mas Altap, berhenti dulu. Itu harga klaksonnya berapa duit itu Mas Altap? Harga klaksonnya berapa duit? 1,5 apaan ribu? Hah? Oh bohong lah. Anjay, ambulan roda 2 Mas Altap.
Wah, bisa nembak anjir. Serbu. Tinggal aja. Tinggal kampret. Anjir, pakai acara segala kayak gitu Mas Altaf, Mas Altaf. Wah, anjay. Anjir, stres serius Mas Altaf tuh. Kacau. Serius kacau Mas Altaf. Anjay. Hah? Enggak. Ini kalau posisi mati kayak gini nyala enggak? Nyala. Ada lampunya tuh, ya kan? Anjay, gokil, gila. Ini 2024, ini baru pertama kali di Indonesia, ya kan? R6 pakai klakson kayak gini Mas Altaf. Ini apa namanya? Dikaretin lagi. Pakai karet lagi, kampret. Ntar lu beli juga kayak gini kan? Ntar kita pasang bareng. Oke, ayo. Jadi kalau pas reading rame ya, langsung minggir semua ya Mas Altaf Aduh, kampret ada baik. Kalau pas lagi San Mori udah. Apa? Kalau pas lagi San Mori kayak gini. Iya ya, rame-rame ya. Itu guys. Ini klakson Basuri yang PNP sama semua jenis motor ya. Ini pokoknya paling teraneh, ini paling gokil sih Mas Altaf, serius. Paling gokil anjir. Belum ada motovlog se-Indonesia, belum ada yang kayak Mas Altaf pasang kayak gini, belum ada. No. Belum ada anjir. Baru gebleknya baru Mas Altaf doang ini yang geblek Mas Altaf. Nanti yang lain ikut semua ini. Kampret. Aduh. Hah? Ayo, ya. Ya. Kampret emang Mas Altaf. Ada bae otaknya gitu loh. Pakai acara klakson diganti-ganti pakai telolet kayak gitu. Parah. Aduh, ya Allah, ya Allah. Sampai sakit tenggorokan gua anjir. Dinyalain lagi, kampret. Oke cuy ya, kita lanjut jalan lagi. Kita mau ke tempat Pasedo aja dulu cuy. Gila. Capek woi. Panas banget di sini. Musim panas, tapi kadang suka hujan juga sih di sini tuh. Oke cuy ya, mungkin videonya cukup sampai di sini dulu. Buat kalian semua yang belum subscribe, silahkan subscribe terlebih dahulu agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya Randa Vlog. Oke, dadah semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.